Уйаммыт олоҕо, күнү сайдыы олбоҕо, ойор тэбэр омунсас, тиһиликкэ оҕосас, үөрэх бири үктэлин, сатабыл эгэйгэтин, көрү-көтү кынатын, тиһиликкэ булуоҕун. Күөх күөх экраны көрөөччүлэр эһиги көрөҕүт тиһилик биэрии сааскы нүөмэри. Муус устар сүлбэһэччис күнүгэр сахаларга улуу күн. Саха сирэ республика быһыытынан төрүттэммит кэрэ бэлиэ күнэ. Үтүө күнүнэн муус устар сүлбэһэттэ күнэ Саха Республиката күнэ. Саха Республиката Россия биир саамай сүдү суолталаах субъега буолар. Саха сирин былааҕа түөтөннөөх, халлаан күөх үрүҥ күнү кытта бу саха норуотун төрүт үгэһигэр үрүҥ күҥҥэ сүрүгүрүү бэлиэтэ. Маҕан ыраас санаа, ох күөҕэ, Айылҕабыт уонна кылгас сайыммыт кыһыл Ийэ дойдуга билиниилээх буолун, олорон ааспыт көлүөнэҕэ ытыктабыл буолар. Онтон Саха сирин гиэбэтэ өрөспүүбүлүкэ тус суотатын көрдөрөр. Гиэбэ флагтаах аттаах киһи Бу өбүгэбит өйүөнэ дьос таастара харабы туойдара, тыгы үйэтинэн сэттэ оҕо Саха сирин баайа-дуола, араа өттүнэн республика аата-суола икки тыына сууллубут. Диэбит суолтата былыргы история билиҥҥи кэми кытта ситимэ буолар. Республикабыт историята уонна сирин баайа олус элбэх. 800 тыһыынча күөл, 700 тыһыынча үрэхтэр уонна өрүстэр. Улахан өрүстэр Өлүөнэ, Бүлүү, Алдан. Биһиэхэ биэһэн балык, 200 биэһэн көтөр көрүҥнэрэ бааллар. Республикабыт 80 быраһыана тыа. Сиртэн хостонор баайбыт олус элбэх: алмаас, көмүс, таах чох, нефть, газ. Биһиги дойдубут саамай тымныы сиринэн биллэр. Өймөкөөн улууһа 71 градус тымныы рекорда олохтоммута. Саха сирин мааман дойдута. Сыллата маама туохтан буолан учуонайдар үөрэтэннэ. 2006 сыллаах ЮНЕСКО Саха геологическай япон оҥхону киэмэх чуойнатынан биллэрбитэ. Биһиэхэ баала үһү дьоно аны дойдуга бэлиэх специалистэ, суруйааччыга ырыаһыта, үҥкүүтэ уонна олимпийскай чемпиона, Саха сирин президеннэрэ Михаил Ефимович Николаев, Вячеслав Анатольевич Штыров, Егор Афанасьевич Борисов. Төрөөбүт дойдуга тапталы уонна бэриниилээх буолууну иҥэрэниэх тустаахпыт, болҕомтоҕо иһин махтанабыт. Уолан билигин куда оҕо, уолчаан диэн ааттанар. Уолан сотору улаатыа, улахан тула киһитэ буолуо. Ойор тэбэр оҕо сааспар ойор түнү сытсыһан, орон мэник буолан буолан ойу тэбэ оонньуубун. Кыра-хара дьиэ миигин эдьиэттэрэ күлүмэн, улаатыаҕа, көрүөххү, киһи бэрдэ буолуоҕу. Төрөччүбүн тэнитэр, аҕа ууһун ааттатар, уолан оҕо мин буолан, сырырыйан ситэн тахсыам. Мин сахабын, сахалыы туойабын, ыллыыбын. Мин сахабын сакен, ыччата буолабын. Оһуун дьон оҕото буоламмын, хотугу дойдуга түр сирин көрдүм. Хомуһум дьалхааным инэрэн хадырсын, мин сүрэхтээх эбиппин. Кыһыҥҥы тымныыттан толлубат, кыытаанах чысхантан чаҕыйбат, кытаанах санаа санаалаах кыракый мин саха буолабын. Мин сахабым, сахалыы санаабым этэбин. Мин сахабым, сахам сирин таптыыбын. Ыамайым тохсус күнэ өрөгөйдөөх Кыайыы күнэ. Эйэлээх олоҕу турууласпыт, кырыыстаах өстөөҕү кыдыйбыт, геройдуу хорсуннук кыайбыт буойуттарбыт албан ааттарыгар сүгүрүйэбит. Кэнчээри ыччат эһиги килбиэннээх суолгутун салҕаан, дьоһуннук үлэлээн-хамсаан, дойдубутун бөҕөргөтүөхпүт. Ытыктабыллаах сэрии, үлэ, тыл бэтэрээннэрэ! Улуу Кыайыы күнүнэн уруй-айхал! Дьаҕыл көмүтэр ытыктан диэн Уотакута уотуттан ордон Кэлбики тэһэлэр эһиги Эйэлээх олоҕу эргитэн Эһэлэр эбэлэр кырдьыман Күн эмиэ эһиэхэ мичэрдиир Сибэкки дьарбытын уунабыт Эйэбин кыс кэмэ буолуохпут Кыайбыкыт сэриини эһэлэр Ватсари кырдьаҕас саллаттара Эһиэхэ кырачан синнэргит Төлөнөх баһыыба тиэрдэбит Эһэлэр эбэлэр кырдьыман Күн эмиэ эһиэхэ мичэрдиир Сибэкки дьэрбэтин уунабыт Эйэбин кыскэмэ буолуохпут Чал көмүтэр ытыктан диэн Уотакута уотуттан ордон Кэлбики тэһэлэр эһиги Эйэлээх олоҕу эргитэн Эһэлэр эбэлэр кырдьыман Күн эмиэ эһиэхэ мичэрдиир Сибэкки дьэрбэтин уунабыт Эйэбин күскэмэ буолуохпут Эйэбин күскэмэ буолуохпут Эйэбин күскэмэ буолуохпут Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр! Мин билигин эһиэхэ хос эһэм фронтовой саала Сиси Николай Николаевич туһунан кэпсиэҕим. Кини 1915 сыллаахха Мугудайга төрөөбүтэ. Бииргэ төрөөбүт тахсыаҕа. Оскуолаҕа үөрэммит. Кини комсомол. Оскуола үөрэнэр дьылыгар 1992 сыллаахха сэриигэ барар. 1992 сыллаахха Бишет военный лааҕырга тиийэр. Бу манна сэриигэ барар солдаттары үөрэтэллэр, снайпердары, кавалеристары, радистары, танкистары, пехотинистары үөрэтэллэр. Мин эһэм радистка үөрэммитэ. 1993 сыллаахха Фроҥҥа барар. Хами бастакы кыргыһыыта 1993 сыллаахха Старый Русса диэн куоракка буолар. Бу кини манна бааһырбыт, госпитальга эмтэнэ барар. 1993 сыллаахха эмтэнэн баран, соппордар уонна младший командир курстарыгар үөрэнэр. Хаамыы улахан кыргыһыыта 1914 сыллаахха Великие Луки диэн куоракка буолар. Бу, бу мин эһэм американский тягач бассыынаны суоппардыыр. Бу бассыына гаубица пушканы соһор. 1995 сыллаахха күһүн Мугудайга кэлэр. Хорсун дьонтон холобур ылан, тирэрэ курдук үтүө санаалаах эрэллээх, дойдуларын күүскэ ылтыы дьон буола улаатыаҕын, ол оҕо буоламмын улааттахпына Аҕа дойду эрэллээх көмүс сэрчитэ буола улаатыам диэн эрэллэрим. Болҕомтоҕо тиийин махтал. Үрдүк халлаан ньууругар үрүҥ күнүм анныгар үрүмэччи буоламмын үөһээ көтөн тахсыаҕым. Миигин иһи кыракый, мэник-тэник тараччы, уолчаан диэҥҥит күлүмэн, бу турарбын көрүмэн. Мин летчик буолуом, мин баҕам туолуо. Самолеттар тустарынан кэпсиэҕэ Филиппов Коля. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Филиппов Коля. Мин эһиэхэ самолеттар тустарынан кэпсиэҕим. Мин бу сайын Крым полуостровыгар кэлэн тиийбитим. Самолеттар араас көрүҥнээхтэр, байыаннай самолеттар. Истребитель, бомбардировщик, разведчик, грузовой самолет кини араас грузтары тиэйэр. Пассажирскай самолет араас дойдуларга илдьэр. Спортивнай самолет кини араас күрэхтэһиилэргэ туттар. Учебнай самолет кини летчиктары, штурмандары үөрэтэр. Тыа хаһаайыстыба самолета поля удобрения он он ууну кутар. Метео самолет былыттар тайфуннары үөрэтэр. Кини былыттары үүрэр, ардаҕы ааллар. Санитарный самолет спасательный самолет кини киһилэри быһыыллар. Пожарный самолет кини тыа баһаарын умалларар. Мин самый сөбүлүүр самолетум Ил-2 штурмовик. Кини сэриигэ сылдьыбыта. Кини герой самолет штурмовигы Илюшин диэн киһи албыта. Мин эһээм Николай Николаевич самолеттары албыта. Истребитель, бомбардировщик. Ымырым сүрбэ иккис күнэ Николун күнэ. Бу күнтэн самаан сайын саҥаланар эбит. Алаадьылаан лаһыаҕын, саламааттан амсыйыаҕын, самаан сайыны көрсө саламатайыаҕын. Елена, эн кустук хас өҥнөөҕүн билэҕин дуо? Билэбин, сэттэ өҥнөөх. Онтон туохтан үөскүүрүн билэҕин дуо? Суох билбэппин. Тоҕочоон балаҕаттан билиэхпит. Тук сайын ардахтаах бириэмэҕэ күн тыктаҕына тахсар. Бырааппынан кытта таһырдьа оонньуу таҕыспытым. Мин халлааны көрбүтүм. Туох эрэ араас дьүһүннээх дукаа эбит. Маамыттан ыйтан кустук диэбитэ. Мин кустугун сөбүлүүбүн. Ардах хаапылатыттан күн сайдаҕатан тайан кустук үөскэтэр. Кустук эттэ дьүһүннээх, кыһыл, оранжевай, араҕас, ат күөх, сырдык халлаан күөх, хараҥата халлаан күөх уонна фиолетовай кустук түгүрүк буолар эбит. Биһи алараттан көрөн кустук аҕаара эрэ көстөр. Кустук түөрт араастаах: кыһыл кустук, маҥан кустук, ый кустук, уоттаах кустук. Мин дьиэбэр кустук оҥорон көрбүтүм. Биһиэхэ наада. Салфетка, эллэх фломастер уонна уулаах иһит. Салфеткабытын эллэх фломастерынан точка оҥорон көрбүппүт. Салфеткабытын ууга укпуппут. Салфеткабыт инчэйэн хаалбыт. Салфеткабыт кустук курдук барыныыр буолбут. Иккис Икки уу куппуппут, кытыытыгар зеркало уурбуппут. Күн сардаҕыттан уу тайан кустук бар буолбут. Үһүс диска лампа уотун туттарбыппыт, кустук бар буолбута. Оҕолор, эмиэ кустук оҕолон көрөөрү Үчүгэйин, мин сайын эбээлээхпэр сайылыкка тахсыаҕым, сөтүөлүөҕүм, сир астыаҕым, кууруссалар ньирэйдэри хатыаҕым. Куурусса диэбиккэ диэри Андрей хоһоонун иһиппитин дуо? Истээр, олус иэйиилээхтик ааҕар дьиэ. Ити хоһоонунан Петр Топороков аатынан конкурска кыттыбыта. Андрей Ермолаев толоруутугар Эриэкийэ аны ийэ, истин сэргэн Хэттэлээх майкысчаан хотуруктан сүүрэ киирдэ. Эриэкэ сох Кэдьиҕэй хатаатылар куурастара буолбутулар. Хаби кыра, олус кэдэх, бочугурас курдук өдөөх. Эриэкэ курсабыт иккисэ күтэ хаалбыт. 21 хонук ааста. Эриэкэ онно. Үөрэ-көтө Сүүрүк киирдэ. Майкысчаан. Эбээриэкэ тымнаан сорбича пускалаах. Олотто күннээн. Боро түөтэ сахсаатар. Хот-хот диэн кырачаадарын кыртыр. Үлүк-кили түөлэһэ. Ымыт тугутук өкүдүһэ. Быка, быка чоппуускалар, чугас ыксаллар. Эриэким мантан элбэх олох иэттэ. Биһиги оҕолорбут араас чинчиилэри оҥороллорун сөбүлүүллэр. Дайаана кыыс магнитий чинчийбитин көрүөҕүн. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, мин эһиэхэ кэпсиэҕим алыптаах магнит туһунан. Магнит диэн бэйэтигэр тимири тардынылар свойстволаах предмет. Магнит свойстволарын билээрибит үс опыт оҥорон көрдөрүөм. Бастакы опыт. Биһиэхэ наада икки магнит, соҕуруу уонна хоту. Соҕуруу өскөтүн соҕуруу полюһу хоту полюска хоту полюһу соҕуруу полюска сыһыардахпына кинилэр тэйсэллэр. Онтон соҕуруу полюһу хоту полюска хоту полюһу соҕуруу полюска сыһыардахпына кинилэр сысталлар. Иккис опыт. Биһиэхэ наада пластмасс анньуур, магнит, пластмасс ложка, мас тараах, тимир скрепка, күлүүс ону тоҕоһо. Бу предметтэр магнитка сыһыаран көрөбүт. Биһиэхэ сыһынна тимир күлүүс, тоҕоһо уонна скрепка. Үһүс опыт. Биһиэхэ наада араас илиис, магнит, тоҕоһо уонна скрепка. Тоҕоһобутун ууга-уугабыт уонна магнитынан ылабыт. Раз илиис үрдүгэр скрепканы уонна тоҕоһону уурабыт уонна магнитынан хамсатабыт. Эһиги иннигитигэр араас анньуурдар баар буоллулар. Магнитный пазл уонна холодильникка янай магнит. Ол курдук таһааттаран чугас дьоҥҥор бэлэх биэриэххин сөп. Билигин оҕону сайыннарарга араас магнитные ньуурдар бааллар. Магнитный краснуктар, магнитный доска, магнитный азбука, магнитный шашка, шахмат уонна да атыттар. Бэйэ илиитинэн араас магнитный кукольный театр оҥорон Мин кукольный театр Теремок историяны оҥорбутум. Биһиэхэ наада мультик геройдара, кордон, кыптый, клей уонна магнит. Бастаан геройдарбытын кырыйабыт уонна хордуоҥҥа клейдыыбыт. Онтон эмиэ кырыйабыт, ону кэннилэригэр магнит сыбыыбыт. Ол курдук үс астаах оҕолорго магнитный оонньотор сэрэхтээх. Ити курдук Магнит оҕон тириэһин тардар алыптаах суолталаах эбит. Оҕолор, элбэҕи билиэххэ, өйдөөх буолуохха, болҕомтоҕо тиһин баһыыбаларын. Самаан сайын дьон сынньаналлар, сири-дойдуну кэрийэллэр. Сандаара Местникова сыл аайы дьиэ кэргэнинэн кыра бэлиэ сирдэри кэрийэллэр. Ол сылдьыбытын туһунан ЮНЕСКО куонкурсугар кыттыбыта. Здравствуйте, меня зовут Сандара Местникова. Мне 7 лет. Я воспитанница детского сада «Улыбка». Сегодня я вам расскажу о природном парке Ленские столбы. Моя семья любит путешествовать. Каждое лето и во время зимних каникулов мы с сестрой едим бабушке Алекмица. И каждый раз мы проезжаем мимо Ленских столбов. Поэтому я решила узнать побольше о природном парке Ленские столбы. Природный парк Ленские столбы по-якутски Өлүөнэ туруктара – это уникальный природный заповедник, расположенный в Якутии на реке Лена. Эти величественные скалы, высота которых достигает до 321 метров, раскинулись по берегу реки Лены на протяжении 80 километров. Природный парк Ленские столбы был создан около 400 тысяч лет назад. Вблизи некоторые колонны напоминают животных и драконов. А некоторым фонтанерам видятся разрушенные стены замка. На столбах можно обнаружить наскальные рисунки, сделанные древними местными жителями красной и желтой краской. Но в большинстве это люди, дорог... люди, животные и письмена. Помимо широко известных каменных столбов, на территории парка можно увидеть пески Тукуланы. Стоянка древнего человека, останки мамонтов, бизонов, шерстистого носорога и других животных. Природный парк Ленские столбы был создан в 1994 году по указу президента Саха Якутия Михаила Николаева. Основной задачей парка является развитие экологического туризма. Природный парк Ленские столбы вошли в список всемирного наследия ЮНЕСКО в 2012 году. В заключение я узнала о природном парке Ленские столбы. Вывод – нужно сохранять природный парк Ленские столбы для будущих поколений. Спасибо за внимание. Кэсиэхэ диэри.